Kam çi zono naza çiqaş milet qir kerdo. Na senê dîna xiravina, leme, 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 leme. Vaze Haq koyt vîyo, çêvêsaynê sima na milet qir kerdo. Nika tika Mataus, Mataus de hêsirê ke pê guretê, Dugelû ra hêsir ardê ta, Yahudî estê, xora tek Yahudî nîyê, yanî dugelûna zof milet, hazarûna, des hazarûna milet tika kerdo top. Pêro tika qir kerdê. Hêsirê ke guretê eskerê Urus, î kî ardê ta qir kerdê. A ke vozdê ta îşte 3000, 4000. So. So, wir danken euch. Ja, danke schön. Danke. Danke für eure Geduld. Dankeschön. Danke. Danke vielmals. Dankeschön. Danke auch.